Sinerissatsinniit oqaluttuat oqinnerusut takutilerpagut. Qaqortumiit taava kalaallit pinnguaataanik unammersuartut pillugit takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qeqertarsuup Katersortarfiani Inulimmi perorsaariaatit katsorsaariaatillu pillugit saqqummiisoqarpoq. Saqqummiisoqarnerani saqqummiisoq inuillu paasiniaavigaagut. Biibilimut sangutikkutsigu, oqaluttuaqqanut allanut sangutikkutsigu, soorlu Biibilimut sangutikkutsigu, soorlu taanna ajortoq. Katersortarfik Inulimmi innuttaasunut saqqummiisoqarpoq. Tassani saqqummiisuulluni Markus E. Olsen Qeqertarsuarmiinnermini saqqummiussai qulequttat marluk saqqummiuppai. Siullermik saqqummiigami katsorsaariaatsit assigiinngitsut saqqummiussimavai. Ullormilu kingullermi oqaluttuaatitoqqagut ulluinnarni inuunermut qanoq attuumassuteqarsinnaanerat aammalu inuunerup aqqutaani paasinnittaatsit assigiinngitsut saqqummiullugit. Perorsaanermut tunngappata aammalu inoqatitsinnut isiginnittaatsit, ajunngitsumik ajortumillu isiginnittaatsit, qanoq imminut ataqatigiinnerat tassani saqqummiininni sammivakka. Markus teologitut ilinniarsimasuuvoq, aammalu pastoralseminariami palasinngorniat atuarfianni ilinniarsimalluni, tankefeltterapitullu ilinniarsimasuulluni. Tankefeltterapi tassaavoq eqqarsartariaatsikkut misigissutsikkut iluaalliutinut katsorsaaneq. Saqqummiinermini upperisaq ilaatigut assersuisullugu ataqatigiissartarpai. Biibilimut sangutikkutsigu, oqaluttuaqqanut allanut sangutikkutsigu, soorlu Biibilimut sangutikkutsigu, soorlu taanna ajortoq, taannartarpoq taakku, taanna soorlu. Taava oqaluttuaq aallartippoq. Guutikkut Saatanilu qilammik naapisinneqarput. Assersuutigisarpai Biibilimi oqaluttuatoqqat singanermut attuumassuteqarsinnaasut, qatanngutigiit akornanni pisut, uagullu nammineq kalaallit oqaluttuaatitoqqagut, naggueqatittalu oqaluttuaatitoqaat, aammalu peroriartornermi misigisat assigiinngitsut, kamaqalersimanermullu kingunerisaat qanoq ulorianartigisinnaasut. Uanga oqartarpunga upperisap iluani oqaluttuat assigiinngitsut aamma ulluinnarni inuunermut upperisarsiorninngortinngikkaluarlugit, kisiannili ulluinnarni inuunermut qanoq attuumassuteqarsinnaanerat paasinninniarnissamut, imminut paasiniarnissamut, allanillu paasinninnissamut qanoq atorsinnaanerigut aamma sammisarpakka. Saqqummiisoqarnerani takkuttut ilagai Hiivet aamma Maria taakku tamarmik meeraqanngikkaluarlutik inuttut pissarsiaqaatigivaat. Nammineerlunga meeraqanngikkaluarlunga perorsaaqataagama. Aamma tassuunatigut immersornarpoq uannut. Iluaqutigeqaara paasisaqarnaqaaq. Uanga aamma meeraqanngikkaluarlunga nammineq ineriartorneq inuttut misigisartakkat. Eqqarsaatigiullaarnanga ulluinnarni atugarisagut sanillersuunneqariarmata. Qanga, qanormaa, pissusitoqqaninngaanniit pissutsinik nutaanut ikaarsaarnermi pissusiulersimasut ulluinnarisagut eqqarsaatigalugu qanoq sunnerneqartiginersugut suli assut taanna takunarpoq uannut. Takkuttut ilagaat Ole Tobiassen, Olep saqqummiisoqarnerani eqqartorneqartut ilisarisinnaalluarpai. Saqqummiunneqartullu ilaannippoq inuup kiffaanngissuserigaa oqalussinnaanini, tamanna Olep isumaqatigilluinnarpaa. Taamaammat oqaatsit atorneqarsinnaasarput, taamaattorli uagut inuttut aalajangiisussaavugut suut tigussanerlugit. Taamaammat taanna imaat nuannarisorujussuuara taamatut saqqummiussisoqarnera. Markusip taamatut suliaqarnermini pingaarnerpaatittarpaa ilisimasassat assigiinngitsut nammineq pigiinnarnagit innuttaasunut namminermisut periarfissaqarsinnaanngitsunut paasissutissatut saqqummiunnissaat. Imaattunik periarfissaqarpoq, Qanoq allatut iliornissamut, qanoq alloriaqqinnissamut, ukua oqaluttuat saqqummiussakkalu iluaqutaasinnaappata, misigisimallunga tamatta taava pissarsiaqassasugut. Taamatut tamanut ammasumik saqqummiisarnermi saniatigut inulerisut tankefeltterapiinut aammalu katsorsaariaatsit iluani periaatsinut tunngasunik sammisaqartittarpai. Sullissinerup iluani assigiinngitsumik nalaattakkat eqqarsaatigissagaanni ilaanni oqimaalliulaartaratta. Taava taakku periaasinnguit qanoq qasukkarsaatitut atorsinnaanerigut aamma ilitsersuutitut ingerlattarpakka. Taavalu aamma ilaanneeriarlunga tarnikkut ikiueqqaarnermut tunngasut aamma sammisarlutigit. Angutitut tamakku pisussaaffii assigiinngitsut angalaalaarnerit tamakkununnga imaattoqarpoq inuttaa eqqissiallattorujussuuvoq. Qasigiannguit aalisakkerivianni Royal Greenland aalisakkerivik iluarsartuunneqarnerani sulisut angerlartiinnarnagit pikkorissartinneqarput. Qasigiannguani Royal Greenlandimi sulisut 60-it missaanniittut piffissami matumani assigiinngitsorpassuarnik immersorneqarput. Ilaatigut Royal Greenlandip qullersaqarfianiit, Grønlandsbankimiit, SIK-miit, Sisamiit, inuttullu ineriartornermut tunngassutilinnik aamma pikkorissartinneqarlutik timersornertaaq mininneqarani. Pikkorissaaneq campusimik taasaq aatsaat taama annertutigisoq Royal Greenlandimiit misilinneqarpoq. Nutaaqqinnaajugooq, inerisaasuisa aatsaavissuaq misilippaat aamma maani. Campus sunaavamita? Campusip imarivaa inuk tarnerani sulisinnaassusaanut sammillugu. Campusimuttaaq ilaavoq nerisassiornermik sammisaqartitsineq. Massakkut nunap pissaatitai atornerullugit suliaqarpugut. Ingalluta. Soorlu suut? Qalerallit savat suliaralugu. Kuanni imaat atorpagut savamut qasilittutut soorlu qaavanut atorpagut. Nerisassiornermik misiliitinneqarnertik pissarsissutigineraa aperaara. Pissarsiaqaatigaara soorlu suut imaat akorigukkit pitsaanerusinnaasoq isumassarsiffigigakka qanoq ingeriaasissamik. Ingasup ilisarisimaneqarluartup nerisassiornermik sammisaqartitsinerup siunertaa nassuiarpaa. Soorunalimi siullerpaamik nunat pissarititai qaammarsarnerulernissaat, aamma atorluarnerulernissaat, taava kisianni nuannisaarnissaat nutaanik ilikkagaqarnissaa ukunani. Imminut atalluarulernissaat taanna anguniarnikuuara. Sooq nerisassiornermik pikkorissaanissaq pingaaruteqarpa? Iganikkut ataqatigiilertaratta tamatta nerisarpugut, tassuunaatigut taama soorlu uani gruppinngorluta treretters menu taava inatsiseqarpoq kisimi ataatsimi tassaavoq ulluinnarni igasartakkat igaqqusaanngilaat. Tassa imaappoq nutaaginnaavimmik igaqqusaapput. Qanormi sammisaqartillugit ippat? Alutornalaarpoq ilai nuannisaaqaaq ilai puullaaqilaarlutik pisarput kisianni ajunngitsorujorujummik inerneqartarpoq suliai qujanartumik aamma nuannisaarput. Nerisassiornermi nutaaliortunut ilaavoq Polenimiu Janusimik atilik. Taassuma suusit nunatta pissarititaanik akoornerullugit misilippai. I choose the best Greenlandic food. Kinamiut kalaallillu nerisassaatai pitsaanerpaat akoralugit suusiliorpugut. Ilaatigut tuttu qaleralillu akuliuppagut mattak amigaataaginnarpoq. Janus aperaara taamatut sammisaqartinneqarnertik qanoq igineraa. Nuannarilluinnarpara ukiorpaalunni sulinikuuvunga taannaannarlu suliarilerlugu qasunarsisinnaasarami. Taamaammat taamatut allamut sangutinneqarnerput suleqqilernissamut nukissamik tuniorartinnertut misigaara. Nerisassat naammassimmata sassaallertoqarpoq, qanormita igineqarpat? Mamarput, alutornartorujuupput, ulluinnarsiutiginnginnatsigit taamatut sananeq aamma nuannerpoq aamma ilikkagaqarnarluni. Suleqatigiit ataqatigiinnerat nukittorsarneqarmat malugusuttoqarpoq. Suleqatigiit ataatsimoorneruleqqavugut, pissarsianik ulikkaarpugut, Iluartorujussuuvoq taamanna periarfissinneqaratta matoqqagallarnerani kursusernissamut. Taavalu soorlu suleqatigiinnut ataqatigiinneq ammaqqilluni, sulineq immaqa pitsaanerulissaaq suleqqilagutta. Karoline Zeebip pissarsiaqarsimanerminik unnersiorpoq. Pissarsiaqaqaagut, uannut assersuutigalugu pissarsiaqaqaagut. Taava suliartorutta ataatsimoornerunissarput naatsorsuutigaara. Tunisassiorfiup pisortaa sulisut pikkorissaqattaarlutillu sammisaqartinneqarnerisa sunniutissaanut isumalluarpoq. Pissangasorujuuvunga sulilluta aallartikkutta qanoq sunniuteqassanersoq aatsaat paasissavara. Neriuppunga sulisunut inuttut pissarsiaqaataallunilu assut iluaqusiisimassasoq, taavalu aamma imminut tatigineq suliffiup iluatigivaatigut, suliffitta naleqartippaatigut, taanna neriuppunga tassuuna aamma iluaqutaassasoq. Aalisakkeriviup nutarsarneqarnera naatsorsuutigineqarpoq marsip qeqqata nalaani naammassineqassasoq, taamaalillunilu naatsorsuutigineqarluni sulisut nalinginnarmik marsip qeqqaniit sulileqqinnissaat. Kingullermik arfininngormat sammivarput Sisimiuni GUX-ertut immikkut sammisaqartut. Ullumikkut aamma GUX-ertunik malinnaaffigisaqalaassaagut. GUX-imi ilinniartoq Cecilia Hansen aasaru GUX-imi naammassissaaq, siunissamilu ilinniagaqaqqileruni sunngorniarnissaminik pilerigisaqarpoq. Sinnattoraara illussanik titartaasartunngorsinnaassallunga sukataaruma. GUX-imi ilinniartut namminneq aalajangiikkaminnik sammisaqaramik Cecilia Hansenip sammivaa issoq nunameersoq illuliani oqorsaatitut atorneqarsinnaanersoq paasiniassallugu. Paaserusuttarlugu qanga kalaallit qanoq illutik sananeqaatilersortarsimaneraat. Taavalu qanoq isoleringissaatigisimanersut qanga illui kalaallit paaserusullugu, tassa taanna suliaraara. Issoq. KTI-p laboratoriaani, tassa misissuisarfiani, issoq poortorsimavaa misissorniarlugu qanoq ussitsiginersoq, siku plastikkip qaavanut ilillugu, taamaaliornermigut issup ussissusia uuttortarsinnaalissagamiuk. Paasissuara qanoq annertutigisumik issoq aatsitsisimanersoq sikumik. Taava tassanngaanniit kisissuara. Uku formili atorlugit qanoq kiammik aniatitsisinnaatiginersoq issoq. Uuttortaanini piviusorsiornerutikkumallugu marlunnik karsiliorsimavoq illuliarineqartup iigaasa silissusianut assingusunik. Aappaa nalinginnaasumik Glassulimi isoleringeqarpoq. Imaattumik. Taava tamarmik isoleringi sileqqatigiipput 10 centimeteri. Taava aappaa issunik isolerinngilernikuuara. Illu ilumoortutut assingutinniarlugit. Soorlu assersuutigalugu una illuuvoq. Glassullini isoleringilik. Taavalu una illuulluni issunik isoleringilik. Karsit iluiniinnerarpai karseeqqat qullilersimasani, qulliillu taakku assigiimmik sakkortussuseqartillugit ikumatissimavai karsit iluini kissartoq silataanilu nillertoq uuttortarsinnaaniassagamigit. Imooqqaannaraanni silap nillissusaa, karsillu iluaniittuni kiassusaa, assigiinngissutaa paasigaanni, tassa paasineqarsinnaavoq kiak qanoq annertutiginersoq karsiminngaanniit aniasoq. Aamma kisinneqarsinnaavoq. Cecilia misileraanermini uuttortaanerminilu sila ukiuutillugu, tassa nillerteruttortarnera assigalugu suliaqarnerarpoq. Taanna aallaavigaara pissutigalugu isoleringi taanna atorfissaqartinnerpaasaratsigu ilaa ukiukkut illup kiatsinnissaanut. Taamaammat ukiuunerani isoleringiutillugu illoq misissorusussimavara paasiniassallugu. Illunut oqorsaat ullumikkut atorneqartartoq issorlu sanileriissillugit misileraanermini titartaasimavoq, takusinnaaniassagamiuk issoq oqorsaatigineqassappat iigaq qanoq silitsigisariaqassanersoq. Illumik designivunga issoq atorlugu. Indretningi ilanngullugit illup angissusaat qanoq arkitektiusaarlunga designivunga. Karsit misileraaffigereeramigit oqorsaat nalinginnaasoq issorlu oqorsaatitut atorunik qanoq assigiinngitsiginersut paasisinnaalerpaa. Una tassa ullumikkut isoleerneqartoq iluani kissarnerusimavoq. Taavalu una issumik isoleerinngilik iluani nillernerusimalluni immaqa 30 gradimik assigiinngissuteqarlutik. Tassuuna takutissimavaa kiak anianerusarpoq issumik isoleerinngeqaruni. Qanga kalaallit illui ujaqqanik issunillu qarmagaannaagallarmata qularnanngilaq suliarilluagaasut oqorsarluarsimasassasut ullutsinnili naleqquppallaaratik. Immaqa paasiinnarpara peqquteqartumik qanga issut atortarunnaarsimaneripput pissutigalugu issoq kissamik aniatitsinissaat annertugami. Taavalu nilloriartornera sukkanerulluni nalinginnaasumik isoleerinngiminngaanniit. Glasuliminngaanniit. Mineralolilu. Cecilia oqarpoq issoq oqorsaatitut illuliami atussaguni iigaq silinnerusariaqassasoq. Uanga kisitakka malillugit unaarannguaq atorlugu. 2 meterit tungaanussaaq, 1 meter 50 siunianngikkuni, bygningsreglementi 2006-iminngaanneersoq, malinniaraanni. Silippallaangajappoq. Paasisatit tassa imaapput naleqquppallaanngilaq oqorsaatitut atussallugu. Suu, paasivara. Naleqquppallaanngilaq oqorsaatitut atussallugu. Kalaallit pinnguaataanik unammersuarnerit Qaqortumi ataasinngormat aallartipput. Suleqaterput Sika Frederiksen Qaqortumiittoq malinnaavoq. Sika, suuteqarpimmita? Tassa ulluni makkunani Qaqortormi assut nuannisartinneqalaavissortut. Aamma soorunami KNR2-kkut malinnaasut tamanna paasisimagunarpaat. Qaqortormiut aliikkutassaaleqinngeqaat. Nukappiaqqani aamma nukarlerni peqataasoq Qaarsuninngaanneersoq apersilaassagakku. Pele Løvstrøm, qaannianngusarit. Tassa Pele Løvstrøm aajuna nukappiaqqani nukarlerni peqataasoq. Qassinik ukioqarpit? Arfinillit. Pele arfinilinnut ukioqarpoq. Taava akissarsitinneqarpoq. Takutitsilluarnermigut, ileqqorissaarnermigut takutitsilluarpoq. Sunnappit? Tæsker. Nammattangaaraq. Qungaserut. Saqqarmioq. Qanoq ippa? Nuann. Pikkorik, tassa Pele pilluaqquarput qaarsormiuaraq. Taava aamma, qujanaq Pele. Taava aamma Arctic Sport Qaqortumi siulittaasoq Emilia aggeqqulaassavara. Emilia Abelsen. Arctic Sport Qaqortumi ingerlapparsi qanoq ippa? Ingerlalluarpoq, nuanneqaaq. Aallarteqqaaratta soorunami arlaatigut equngasoqalaartarpoq kisianni iluarsisarpoq tamarmik. Tamarmik unarput. Taava arlaatigut tikkeqartuniit equngasoqalaaraangat saaffiginnittarput iluarsineqartarpoq. Massakkut aamma unammisut ingerlalluarput. Tassa maluginiarpara meerarpassuit ilanngussimapput Arctic Sportsimi Qaqortumi. Meerarpassuupput, aap, aallaqqaammullu meeqqat ingerlalluartarput. Kisianni massakkut aatsaat taama immaqa amerlatigisut meeqqat ilaapput. Neriuutigivarput maaniinnerani aamma malinnaaffigineqarnerani suli amerlanerusut ilannguttartussat kissaatiginarpoq. Taava meeqqat soorunami amerlatsikkiartornissaat suli neriuutigineqarpoq. Aamma nunaqarfimmiut assut takutitsilluartut malugivakka. Maani avannaani nunaqarfimmiut, Uummannap nunaqarfimmiui. Aap, siorna Uummannamiinnitsinni nunaqarfimmiut pingasuunngikkunik sisamat ilanngussimapput. Neriuppugut aamma maaniinnerani ukioq manna nunaqarfimmiut aamma ilanngukkumaartussat aamma kattuffimminngaanniit taanna isigineqarpoq. Kissaatigivarput nunaqarfimmiut aamma angalaarfigineqarumaartut. Emilia, qujanarujussuaq taamatut apersilaarsinnaagakkit. Aap, uangalu qujanaq. Ja, tassa maani Arctic Sport ingerlanneqarnerani malinnaasut nuannersut, nuannisartitsisut assut malinnarpoq. Taamaasillunga tusagassiilaarpunga Qaqortuminngaanniit. Qujanaq. Sika Frederiksen Qaqortumiit takusaqarfigereeratsigu qutsavigaarput. Kalaallit pinnguaataanik Qaqortumi unammersuarneq tassa naammassiartulerpoq. Suleqaterput Sika Frederiksen peqataasoq tallimanik ukiulik naapikkaa takusaqarfigilaariartigu. Kakillorneq Jakobsen tallimanik ukioqarami suli mikilaarami pinnguarumatilaartarpoq. Ima pinnguaqatigiittarpugut aamma arlaat. Kisianni uanga nalilaartarnikku. Sunertarsugut arlaat. Ima taava allamut neriartortarpugut. Ulluni makkunani Qaqortup timersortarfiani Arctic Sportsertut alikutaavissorput. Eqqillit pinnguaataat stick pull, tassa eqitaq unammissutigigaat najuuppugut. Kakillarnap aatsaat misiligaleramiuk isiginnaarluaqqissaartarpoq. Unammisut isiginnaartarpakka. Taava ilikkalertarput. Ataguli Kakillarnaq niviarlu unammisut takulaariartigik. Niviaq ima anginersaaq. Ajunngilaq. Kakillarnap arnaata Sofia Rosap panimi Arctic Sportsimi peqataanera nuannaraa. Anginerungaatsiartunullu unamminera ajoriffissaqartinngilaa. Kisianni ajunngilaq, aamma inuttaa qilanaarnikooqaaq unammissut arlaat misilinnissaannut, taava arsaaqqat meeqqat mikinerit unammineq ajoramik, taava kisianni sungiusarnermi taakku arsaat pinnguartikuluusarpai, taavali aamma imminut angerlarsimaffimmi aamma qajami, qajartortarami, ila taakku arsaaqqat nalunnginnerungaat nalunngilara, kisianni eqitaq aamma misilerarnerani ilikkariartortukuluuvoq. Kakillarnalli unammersuarnermi peqataanissani qilanaarisimaqaa. Unammersuarfik ulloq ikiliartornerani apersiinnaavikkama anaana qaqugu timersortarfimmut, anaana qaqugu inuit tikinniaramik, tamakku apeqqutippatsigut. Taava aallartikkatta ataasinngaammat ajunngeriarluni marlunngornermi ullaaq eqiasukkami imminut unammersooqqinnianngikkaluarpoq, kisianni kingusinnerusukkut aggerami aamma unnukkut angerlarusugami taamatut. Nuannisaaqaaq kisianni, nuannisaaqaaq. Kakillarnap unammeriaatsit arlallit nuannarisaanut ilaalereersimapput. Arsaaqqat nutserunummi, aamma allunaariaqattaartarpunga. Ima. Taavalu mikigallarama nalugallartarpunga allunaariaqattaaraanga. TV-lerisinnaavutit kulturimillu soqutigisaqarlutit. Taamaappat sinerissatsinnit ilanngutassiortussatsinnik amigaateqarpugut ujarlerlutalu. Soqutiginnikkuit uunga allaffigisinnaavatsigut. Marlunngorpat isiginnaaqqinniarisi, weekendisiorluarisilu.